Êka xalî tê de ez barê xwe bi êk car bibem. Bijîtin çi care ew na neşêtin û nabetin û dibîn telwêrê. Bijît metela ev ev metela wekî me ye însanî ye em ê li dinyayê de em ê li vî rexê. Û ew ew gînîk ew ew xêrên ew ê însan kir. Û ew gemî ew sefîne ew rojin ew ê ji me diçin. Û rexê dî qiyamet e. Heke her rojeka ji te çî tu hindek xêra bo xwe li gel nefirêkey ew roja ji te çî tu bi belaş. Heke tu xwe li hindê bigirî bêjî wellahî dê mezin bim mişnî dê tûbe kem, ez dê pîr bim mişnî dê ji me hecê û dersûkê keme bi serê xwe, ez dê ez heku min jin îna şnî dê gunneha hêlim û meşrûbî hêlim û niza çi hêlim. Ji wêrê wê ve însan fêl bû, îdman bû, fêlî gunneh û mesiyetê bû dê roj dê kêşte rojê te hindî. Ew roj ewa Xwedê Teala nivêsî hat û evî mirovî ixsîrî negehişt bo xwe çi xêra bete rexê dît. Dinya mat guneha û mesiyeta da û dê çîte beref Rebbê xwe dest xalî. Ah ji ber hindê dibêjît hişyarî xwe be. Bo xwe bike û bizane ew roja dîvte da bi wê rojê bike. Ji ber hindê gelî gelî xişk û bira ew roja çûy em neşêm zivrîn nebe. Bes em şên tûbe bikeyn li wan xeletiyêt me tê da kirîn. Û evro sibehî em xwe berev baştir ve bibey. Ji ber hindê piştî hingê hedîsê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bişte me ebne Adem behsê rojê diket ew rojê dibêjte ebne Adem ene xelqun cedîd ve ala amelike şehîd fextenim minnî fe innî la e'udu ila yevmil qiyame. Bêjte ey însan ez rojeka nîme bo xwe mifayê ji min bibe eger ez çûm ez nahême ve. Û ew rojê ji me çûm Xwedê kes me neçê bizivrîn te ve xilas çûn. Bes ji ew rûyê ve tivêt em xwe dirist bikeyn. Û ya dî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bo ew roja dîtir ku el yewm el meşhûd ev roja em tê de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjte me ni'metanî. Ni'metanî mexbûnun fîha kesîrun minen nas. Bêjî du ni'met însanê tê de xusaret e, însanî agejê nîne ji mirov çî es-sihhe wel ferag. Heke mirovî mical hebîtin, feragek bo te bikevî te tê de, yanî tu gelekê meşgûl nebî, ewê feragê, ewî mecalî bo xwe taet û îbadet û qencî û başî îstîxlal bike. Çiko tu nizanî. Dê rojek heye tu wesa dê mijîl bî, tu nagihî serê xwe bixurînî. An eger tu yê saxlem bî û te siheta hay û te şiyana hay, gelek baş me, mesela sihet û xweşî û şiyan hebû, da du full time ket, da para bo xwe lêk de, jiyana xwe xweş ket, ya mal û eyalê xwe xweş ket, 10 sala ho kir, he piştî hingê taqet namînî, dê xwe bi şûlekî vegirê. Dê bijî ez neşêm du şûla bikim, ez dê bi xwe şûlekî girim, dê şûlekî kem, min ew taqet nema, ew şiyan nema. Îbadet jî gelî xişk û bira welillahil mesel a'la nefsa tiştî ye. Eger ez wextê saxlem û serxû ez îbadet û taetî nekem heke ez dan emir bo mişnî bikem geleka ferq e. Ji ber hindê êkî ji wan ew ê çine di bin sîbera Rabbil Alemînî de roja qiyametê şabun neşe'e fî îbadetî Rabbî. Û ya dîtir eger tu di gencîniyê de û cihêlîniya xwe de îbadetî bikey, eger însan dan emir bû an nesax bû yêdî ew taqet û ew şiyan nebîtin wê wê îbadetê biket, Rebbil Alemîn dê bêjte meleketa ka evî mirovî di cihêlînî de çi îbadetê dikir, nefsa wê di nesaxiyê de jî bûyî binvêsin û nefsa wê bûyî di pîratiyê de binvêsin çiku eger ew maba ser taqet û şiyanê xwe de Xudanê xwe van îbadet û van taeta bît. Ji ber hindê gelê xişk û bira çawa ez ê herîz bim ser dinyaya xwe, wesa divêt ez ê herîz bim ser qiyameta xwe jî. Balansekî pêxme her du ka her du ka pêk ve bibem. Ji ber hindê gelê xişk û bira ev roja em tê de jîn gelek gelek kafer e em hemî lê hişyar bîn ji destê me neçît. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me, Eyecezu ehedukum en yeksibe fî kulli leyletin elfe hesene? Gotî ma geleka bi zehmet e herêkê şewet rojê de hizar xêra bo xwe kom ket. Gotî ya pêxemberê Xwedê dê çawa em şên kom kê. Gotî heke tu di rojê de sed cara tesbîh û tehmîda Xwedê Teala bikey, sed cara bêjî Subhanallah, an sed cara bêjî Elhamdulillah, an sed cara bêjî La ilahe illallah, her xêrekî bi deh xêra ye, ev e hizar hesenet e bo xwe di rojê de kom kirin. İnsan gelek cara yê siyarê dihajotin. Hema bila devê mirovî şîna bi sihbeteka ne baş bila subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah tê de hebît. Bila estağfirullah tê de hebît. Ah eve xêr û hesenatê mirovî zêde dikin. Her husa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelî xişk û bira me hişyar ketin. Di hedîsekê de Pêxember sallallahu aleyh we sellem Îmam Buxarî ya rîwayet kirî dibêjît E'zerallahu ila imri'in exxera ecelehu hetta belaga sittîne sene. Yanî ew mirov ew ê gehiştiye 60 saliyê çi uzr li dev Xwedê Teala evî mirovî nema. Eger taet û îbadet û tewbe û xwe rast neketin yanî çi uzr vî mirovî li dev Xwedê Teala namînîtin eger xwe rast û dirist neketin. Yanî meqsed ev roje ev ê tu tê de jî bo xwe tê de bike. Heke tu heta wî emrî jî tu gehiştî û tu sehkeyê resîdê te çi nîne. Heke em hisêb bikin 15 20 sal ji me yê çin biçîkatî û me ageş xwe nîne. Yê dîtir jî em ê bi dinyaya xwe ve 20 salê di jî em ê bi dinyaya xwe ve mijîlîn û çawe herêkê ji me pare û tişta bo xwe lêk detin. 20 salê dî jî ev eve 40 sal ji me çûn. 20 salê dî jî mal û eyal û eyal mezin bû muşkilêt eyalî de dê hin bînî însan gehişte 60 salî hêşta çi bo xwe nekiriye. Çi bo qiyameta xwe nekiriye. Bes eger însan ji ewilî balansekî bi êxîtê û dest pê bike ji roja ewilî Xwedê Teala îbadetî ser mirovî ferz ket ku balix bîtin. Rojane îbadet û taetê xwe biketin gel emrê mirovî balansê mirovî yê zêde dibîtin yê xêra heta digihte wî emrî ewê Xwedê Teala heke însanî gehande wî temenî wê gavkê uzr bo mirovî namînîtin û Xwedê Teala jî evî însanî ya bo xwe kirî ku şermê ji Xwedê xwe neket et wê rojê de. Ji ber hindê gelî xişk û bira geleka fere em bo xwe taet û îbadetî di van roja de bikin ji xwe nebeyin ev roja em tê de jîn. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin وصفا إنسانك كتت بحشتي ده. بيجيت لقد رأيت رجلا ينقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر طريق كانت تؤذي المسلمين. Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjîtin ez ê dibînim mirovekê beheştê de û xweşiyê beheştê de sebeb çi ye? Bes darek nafrêka xelkî de bû ew dar birî da zarara xelkî neke darêka xelkî xweş bibîtin Xwedê Teala ser xatira wê şûlê ew însan biret beheştê de. Erê gelî xişk bira eger tu rêka hidayetê nîşa xelkî bidey û ji mesiyetê vebin ew çenda xêr e. Ew çawa însanî nebetet beheştê de. Eger tu êkîş rêkeka xelet destê wî bigirî û bîniye hêr ve ew dê çend xêr û ecr û thewab bîtin bû te. Ji ber hindê gelî xişk bira însan tu vê tu wê xemê bixwod. Pêxember aleyhi salatu vesselam înşa me der. Heger tu rêkê xêrê û rêkê başiyê nîşa xelkî bidey. Ji rêkê guneha û mesiyeta dîr bêxî Rabbil Alemin dergehê beheştê dê bû te veket. Yani tu vêt em hemî tu wê xemê da bîn, em hemî tu wa hizra da hizro bîra çawa em beşeriyetê şagirê cehennemê parêzîn. Çawa berê wan deyne rêka heq, çawa berê wan deyne rêka hidayetê, çawa berê wan deyne rêka qenciye û başiya, çawa wan ji ezabê dîr bêxîn, çawa wan ji rehma Xwedê Teala nêzîk bikin. Ev xêr tu Xudan ecr û thewabê hindê da, ji ber hindê gelê xişk û bira geleka fere wekî pêxemberê me aleyhi salatu vesselam bêjte me اغتنم خمسا قبل خمس. بو خمفایش پنج تشتا بینه هشتا پنج تشتی دی نهاتی. اغتنم شبابك قبل هرمك. جهلین یا خواب و خواب کار بینه و مفای بینه هشتا پیراتیب سردا نهاتی. چونکه اگه انسان پیر بوده بی طاقت بید بی شیام بید نساخی دی هنه مروفی. احتمال گلک تشتا مروف نشید بکد. گنجین یا خدا مروفی شید گلک تشتا بکتن. احتمال هکت 4 5 ساعت مروف بن ویتن مروفی منت پی نبیت که جحیل بیتن. لشه مروفی قوت بطاقت نساخی هدی ناهن مروفی بصاناهی. گلک زحمت حتی مروف نساخ بی بس انسانه که در عمر بو. هما بحجت لشه مروفی همیه بإيش و جاره. وجاش بد هنده گلی خشور بشتما بو خمه فایجوی گنجینیه بکی کن هشتا پیراتی السر هوا هاتی. و صحتك قبل سقمك و ساخبین و سلامتی هشتا نساخیا قصدات نکری. و غناقك قبل فقرك و اگر توی حال خوش بی و دستفره بی بوخ خیره و قنجیه پی بی که هشتا فقیری بسرته دانه هاتی. و فراغك قبل شغلك و اگر توی تا وقت هبیت هشتا وصا شول و مجیلاهی بسرته دانه هاتین مفایشوی وقتی بوخ بگه و قنجیه و خیره و باشیه بوخ تیرا بکه. و حیاتك قبل موتك و ژیاناته هشتا مره بسردانه هاتی. او خر او روژه او ام تیدا ژینگلی خشک برا اگر ام بخوا مفایجی ببینین دا پشت هنگی ضرر نبینین. یا دیتر و یوم مورود افروجا اتهیتن. کش من زانی صبحی کا ام دی چی کین و چی نهی ام دی پلانا بخوا دانین. Bes gelek car em plana bo xwe danîn tiştekê dît hête ti rê da ew planê xirekê xirab diketin. Vêca ji ber hindî Xudê Teala dibêjît wema tedrî nefsun mada teksîbu gada. Wema tedrî nefsun mada teksîbu gada. Tu nizanî, tu dê bo xwe plana danî, bes plana Xudê Teala tiştekê dîtir e. Gelek cara mirovî hindek tiştê bo xwe danandîn ku dê sibehî keyn. Te hindî dî tê wellahî filan kes nivist û nerabû be. An dê bo xwe planekê danî dibî wella filan kesî filan me qeder lê hat ew plana te hemî têk çû tu vê tu dî fê şûlê de biçî. Gelek şûla însan bo xwe hes ketin bes Rabbul Alemîn tiştekê dî hes ketin ji ber hindê we ma teşaune illa en yeşa Allah. Ne meşîeta te yet meşîeta Xudê Teala ka Xudê Teala çi hes kiriye vêca ji ber hindê gelî xişk bira divê plana me bo roja dahatî daîmen qencî û xêrî û başî bîtin. Çunku ez nizanim dîf inyeta însanî.